pinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako mga kada kayo. Kasama ken. Iti natin na Santo na Misa, iraman tayo pa, iti kararag tayo, ti special intention, ti Balye and Galinato family. Kastamat ti panakapaimbag, dagiti kakabsat tayo, healing prayer request, ni Father P.G. Bello, ni Paula Ramos, ni Marifiel Almasan, Jason Urbano, Sani Dato, Sally, Francis Voltaire, John Charles, Godwin, Joanna, Marie Prieto, ni Arlene Gallego, ken ni Agripina de Castro. Ikararagan tayo mat dagiti minmina tayo nangro ni Primitivo Orbina ken Rogelio de Castro. Itatang aldaw rambakan tayo di piyesta ni Santo Pio de Petralcina. May saan na santo nga padi inted na tibiyag na. Ado dagiti milagro nga naaramid kanya na. Naala na ti stigmatism ko na tayo. Dagiti sugat ni Apo Jesus. Di pa nagkarkararag na, nag-bilocation ni Santo Pio. At may isang pagtuladan, di pa nagkararag, magted namnama, ken ti awan ti danan. Agdaydayaw tayo nga rin iti Diyos. Katat naman ikari tayo makirangod, iti dati na santuan, apan agdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat sipupuso tayo, apag babawian ida. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumanti man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, iban na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin, kat agnanayon na Diyos, ti panangitan ok mo kadagiti sa santos mo, mangted ka ti baro, apanignag ti ayat mo. Ipaay mo kada kaasi, tababaan ti panangibabaet ken pagpatulad da. Ipasnet mi ti sumurot ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagarikan ka ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Iti maibasa na daw iti libro ni Propeta Hageo. Iti may kadwa atawen panagturay ni Dario akas emperador ti Persya, iti umunang aldaw ti may kanem a bulan. Kinasao ni Apo ni Propeta Hageo. May turong ti mensahe iti gobernador ti Juda ni Zerubbabel nga anak ni Salatiel, ken iti nangato apadi ni Josue nga anak ni Hosada. Kinuna ti Apo ang nakabalin amin ken ni Hageo. Kuna dagitoy at tao asaan pay a tiyempo ti panakatarimaan ti templo. Kalpasan na, inted ti Apo daytoy a mensahe kadagiti tattao babaen ken ni Propeta Hageo. Da kayo at tao, rombeng kadi nga agnaed kayo kadagiti napintas a balbalayo, idinto nga agraprakaya ti templo. Diyo kadi makita ti mapaspasama kada kayo. Adu ti mulayo at trigo ngem basit ti napityo. Ada kanenyo ngem saan nga umanay amang busog kada kayo. Ada arak nga inumenyo ngem saan nga umdas amang bartek kada kayo. Ada kawesyo ngem saan nga umanay apag paghimingi. Basit ti matigdedan ti mangmangged. Saan nga umanay apagbiag na. Diyo kadi makita no apay ang mapaspasamak dagitoy. Ita in kayo kadagiti turod. Agpukan kayo iti kayo ket bangunin nyo manen ti templo. Tapno may ayo ket agdaydayaw kayo kanya akas rebeng na. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ni Diyos. Ay ayaten ti Apo dagiti tattao na. Ay ayaten ti Apo dagiti tattao na. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta. Idaydayaw yu iti taripno. Dagiti napudno at tattao na. Agragsak ka Israel. Gapu iti namarswaken ka.
Agrako kayo, tattaot siyon, gapo iti ariyo. Kaya yatan niya ako dagiti tattao. At sasala kayo, amanginay dayaw ken kuana. Agtambor ken agtukar kayo iti arpa. Tay ayaten ti apo dagiti tattao na. Dagiti may dadanes pagbalyeg ken Kaya yan di ako dagiti katao. agragrag sa kuma dagiti tao ti Dios iti baligida. Ket agkankantada iti parambakda. Idaydayaw kuma ti Dios babaen ti panagdirida. Dayto iti baligi dagiti napudno nga adipen na. Kaya yan di ako dagiti katao na. Sa ulem ba'y di magayan di ako, kas may bagay. Ketamin to maibig ko kenta, Ti apo at dako mga katakayo. Basta umamit kayo. Ti pan nakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ni Baiken ka o ako. Nadamag ni Herodes nga agturay iti Galilea, ti amin ang mapaspasamak maipanggap ken Jesus, ket napalalo ti pan nakariribok na gapo kadagitoy. Aglalo ta kunkuna dagiti tattao, nagungar ni Juan amang munyag, kunamet dagiti dadduma, anag parang ni Elias, at dapay nagkuna anagungar ti maysa kadagiti immon una a propeta. Pinaputulak ni Juan kinuna ni Herodes, ngem si asino daytoy a tao a madamdamag ko. Manipod idin, tinartarigagayan na a makita ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may Baiken ka o Kristo. Yasta ni Santo Pio, ti nasanto apadi, iti si Bibiyak Pay. Dahil nga aldaw iso ti panakatay na iso nga nagbalin na piyesta na. Ado dagiti nakaskas daaw nga napasamak kanya na ta iso na stigmatis kuna na. Ang stigmata, naawat ng stigmata niya dahil donor ni Apo Jesus. Maawat na nang runa ti ima. Kamu dapat dito yung muging. Awan mang donor ng jay suffering na. Kung may isa ka dagit imbaga ni Padre Pio, ni Santo Pio, nga the more suffering, the more nga ayatin na ka ni Apo Diyos. Ito imbaga na. Ni Padre Pio, at by location, simultaneously makitang ditoy at dati matati claim da haan nga rimrimwar iti konbento nga nalipod si Meriken ngam adda makakita kanya na mapagtirwar nagdagsaksakit at pakararag mapan iyaabay na kana agbay location ni Daddy ni Santo Pio ke na kasla diya kamo naman mano ti makaawat dahil nga gift special gift dahil agparang by location ni Santo Pio. Ngayon siguro nag by location mo dito ini nita. Nagiwaras da ayuda di bangir ka na isang dududwadan. Ngayon siguro man. Kada yun ni Santo Pio, ado na taging gana at ado pa ilaan ti may intercession na. Ado pa ilaan dagiti maag-agasan. Isang matata dagiti prayer request dagiti kakabsat tayo nga maagasan. Napintas nga dawatan tayo kini Padre Pio, Santo Pio dagiti pan nakaagas tayo. Idaton tayo dati na Santa Misa, nagado ti mayat nga pa ospital, nga awan ti papanan na. Adun dagiti nagsurrender nga kakabsat tayo, nga dagiti nataenganan, kabutendan nga mapan i-hospital, taapaya, iswab da, tag positive ay kapagbalinan da ka nga dapo. Urayan danatan, uray na check up na ko man, mabutang dan, taawanan ti mangawat, maakaran pa so na rikat isa sa adin tayo. So nga ado dagiti agpay kararag, so nga bagi tayo lahat kararag.
anya dagiti ada dagiti pagsasao ni Padre Pio idi iso na si bibiyag pa. Anya ti kunana, pray, hope, and do not worry. Kunana rin niya. Basta kararag ka, mangnamnama ka, awanan ti danagam. Di laan ti imbaga na. Tano, dati kami tiramot na amin no na napigsa ti kararag tayo. Uray pa ino anya ti mapaspasama. At mangnamnama tayo. Dakkel tinamnama tayo nga malasatan tayo to dagitoy nga pagregregatan tayo, dagitoy nga sitwasyon tayo. Ang ti Ilocos or naka-ECQ. Ado manen, rumigat. Ado ti han nga makatrabaho akatabsat. Ado ti ado ti marigatan, mapuspus tayo manen, may stress, ma-depress dagitoy datluma. Anya ti kunana, pray, hope, and do not worry. Awan danagan. Ni Apo Diyos, ang muna dahil mapaspasama ka na tayo, na tayo paybayan, dawagan tayo pa ng ibabaot ni Padre Pio. Dito yung mat-ebanghelyo tayo, ni Herodes, nariribok, nagdandanag. Taapay ang madamdamag na timapaspasama kini Apo Isus, ibagada na nagungar ni Juan na mamunyag. Na tayo pinaputulak ko na naman. Ni kunada, ni Elias, propeta, tanamayat nga rin panursuro ni Apo Isus. Agdanagan, matriggeran, ma-insecurean ni Herodes. Kaya't na nga denggan, kaya't nakitaan, apay dito yung sabat sumukat kanya kung agnervyusan ni Herodes. Kas diya matlaag diya na tayo, ti panag-nervyos ni Herodes, panakariribok na ta, addan ti sumukat kanya na. Kasi wala kanya tayo, ado na kita'y pakadanagan tayo. Ado na kita'y pakariribukan ti utak tayo, ado na kita'y pakabuungan ti ulo tayo. Tanong kaduma ka, sabali mo na di pakariribukan tayo. Tay kunak nga rin din, tay may isa nga bakit kunana namatay ang ipakrimit takto. Haanda ka mga palipaswab ka hanggang mga makubid, uray. May mayat ka nung anya na ganang mag-remake. At hindi ikabil yung picture ko, dahito ito ay picture na kayo mula lagi di 25 years old, 80-nan. Sa bali pa lang mamatayon, di pa lang pampanunutan na, di pa lang ruwanan to namatay. Di pa lang pakariribukan na, di pa lang ang itsura na. Tako na, tanarod ka, nadaduman, no, pang kayo makiminatay, han mga aglualo. Di makikita no bagay na, imisa mo na nagmisuot, uno di make up na. Kano daduma, dagitay matay, kastuyak to, ako na, dapat dagitay agidilin, kastoy to ti itsura. Sa bali pala di pakariribukan na. Tatamo dahil kasasaan tayo, anya mo dagiti pakariribukan tayo. Isikyo, ti panuno ti tattaon, ayudan. Mas laday tayo, imbes ko mga ti panunutan tayo, kaagtan na tayo, tapno matay day ta virusan, haama ti umuna panunutan ka, apat ti ayuda. Apat ti ayudan ti umuna nga panunutan. Anya dagiti pakariribukan tayo. Di dahil ipapalit ang kararag, pray, hope, and do not worry kunana. Kung daddo magamin ti worry ko na naday niya, lack of trust in God. Kurang di talit tayo, iti Diyos. Kurang di ay namnama tayo, iso ano daddo magkamaupay jiri na tapaya, kas lagamin hanga mapatpat, gandi di kararag. Iso ka tayo ti pala pakariribukan tayo, no daddo mati pala pakabuungan tayo, dagitay pala ang externals, dagitay pala ang kunadagarutatan ka, hamo may pasigurado ti biyagan. Life is short. Nagababan ti biyagan, tay amo, sino ti umuna nga pumusay. Nagsakit kan, uray no ko na manapigsa ka, di mo amo no ka ano. Kanyo nga rod nga gabuta ababan ti biyag. Hantay mananam dagita baknan, kinabaknan tayo, dagita uray adal mo daduma ka amo balin mo sar. Uray ka sa no kado kwartam no awan mang taming kanyam tanapunpun no mo ti ospital na banbanog mo dagiti trabaho. Awan serbina anya nga ruda nagababa biag. Suti ko na pagbalinan tayo nga quality na dati nga biagan. Kadagito nga gundaway nga marigregatan tayo. This is the best time for us to pray. Talagang ipingat nga panagkararag. Numanpay kasta, day bunga ti kararag, iso day namnama. No napigsa di kararag tayo, no napingat tayo ang kararag, mangnamnama tayo nga agsimpang tumatlaan.
kadagiti maligregatan nga kakabsat nga agsaksakit, dagiti kakabsat nga permi nga pamilya nga agdandanag tatta kadagiti sitwasyon tayo, lamang namnama tayo, ni italag tayo kini Apo Diyos ti amin. Kakunana, do not worry kunana. Numan pa no adda di butang nga agtalag tayo kini Apo Diyos. Taday ito yung mula ti mabalin tayo mailaban, awang matan. Uray na piksata, amot mabalin nga alaan ti piniksaan. Uray na sirib ka, amot mabalin nga alaan ti siniriban. Uray na baanang ka, amot mabalin nga alaan ti binanangan dati sitwasyon tayo. Anyor ti aramidan tayo, agkararag asang kailian, agkararag. Numan pa'y marigregatan, mabukbutan, bagay tayo natin agkararag. Tapno di kararag, mangtad tinamnama. Tapno, han tayo unay ang agbutan, akseptaran tayo nga kastuyan. Ngam, ang sinanama tayo ang ti Diyos, ururayan na. At da plano na kanya tayo, mahantay pa lang mapugtuan tata. Iso nga si kakararag, agtalag tayo na anya ti kaya na nga mapasamak kada tayo. Iso nga dahil ko na tayo karudan nga, agpagpakumbaba tayo laang. Katantay lagi ti pakariribukan, may salaing ti aramitin, agkararag mangnamnaman. Makaayo ko man iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Tiya po atin na kumari idatong dalita imam, it may pare pa kay Eliawan, may pakagawi atin na naga. Kinkas sa amin ito pag-imbagan tayo, kinti katadukan kinasantang iglesia. Apo awatan kada siya asi, dagiti karkararagmi, kandi pa nang idawdawat, dagiti sa santos kada kami. Aywanan na kam kadi, tapno mairok na imi, ti umiso, apa nagserbi, kadagiti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dako mga kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay amay karigat rumban anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam ati iglesyam, ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet, babaen ti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apa netnet ti ayat mo kada kami. Kasta pay ababaen ti isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno may ipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaiayo ken ka apa nang ibabaet da, ipaay mo tapan nalakdib mo kada kami, isat gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Diyago, a Diyos na iniyamin na paso, langit ken naganap no, na ipapakainay dayawan. Sa
kat sikati gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kada dito'y adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagin kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asika ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman mo ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kining kapanagungan inapaginsalakan si kananugo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayim paay mo ama ikari kami nga daritoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan. Kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pang ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay ako dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasat na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kad met kadakwada. Mamangitantan og ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo. Ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy biken ka manakabalin nga ama. Ti amin adayaw ken gloria. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami adat sa langit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariang, matungpal kumatinagan mo, dito'y daga-akas sa langit. Itdang kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngaldaw, pakawanan met ti basol mi akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami, dinakamet baybayan mo manukot pisulisaw bisalakan na kami. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaen nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namagen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ako kang tituray ti pagkain kendayo tignanay naging pagsargay. O Apo mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan? No di kat ti pamati ti iglesia. Kadkas mayanurot iti padayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kanagbiak ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad kada kayo. Kasama mamin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya. For Dati Diyos sa may ikat, kaya di mas baso ti lubong, kaasyan na kami.
Cordero de Dios sa may ikat karigibas baso tilubong, kaasyan na kami. Cordero de Dios sa may ikat karigibas baso tilubong, itlem kadakang tikapya. Atoy ni Apo Jesus, atoy ti Cordero ti Diyos, sa mangikat karigiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Amen. May karino may kakanya, may kanisa na sa mga kaimbagtong di karabaw. Agragsak kuma, dagiti sa Santos, ti panagdaydayaw, dahil saklang ti Apo, agrap ko kuma, dagiti puspuso da, kumararag tayo. Man nakabalin, kadagnanayon a Diyos, Ama ti amin aliwliwaken kapya, da kami a pamilyam, nag-uurnong kami amang rambak kadagiti sa Santos mo, kat agdaydayaw kami itanagan mo. Ipain mo kadit at isakramento nga inawat mi, agbalin at anda, titalged nga agnanayon na pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Kadagiti amin nga masaksakit, marigrigatan, kadagiti dimawat ti kararag tayo. Nabalin tayo tagparito man ta ipaay tayo daytoy nga kararag. Apo Jesus, sikati ng ted tibiyag mi, sikati mang salwat kada kami, sikati ng ted, dagiti pakasuutan mi. Tarabayan ka, dagiti amin nga kakabsat, nga dimawat ti panulong mo, iti day panulong mo, babaan da ito'y nasanton a misa, kadagiti amin nasaksakit da. Badangam kad ida, upom kad ida, ikam kad ida, tinatalgad anam nama, nakadagiti nga pagrigatan da, mapaimbag da, babaan ti nagan mo, babaan ti dongom kadakwada. Dinakam kad baybay an Apo, ammumi nga ammum, dagiti pagrigrigatan mi, dagiti pagbotbot ngan mi, nga madda kami si papakumbaba nga agtalikkin ka. Badangan na kamkad Apo, sapay kumata iparinam, ti pan nakaagpap, dagitoy nga rigrigat, dandanag ken botboten ti kagimungan mi, daytoy nga virus, ken amin nga klase ti saksakit. Apo Santa Maria di Guadalupe, si kagat ti mangibaba at kada kami, kadagiti amin, katartarigagayan mi. Apo, nadungo unay nga Ama, sikati manay ayat kada kami. Kadagiti nga bundaway iparinam kad ti ayat mo kadagiti amin at taom nagron na dagiti agkasapulan. Dagiti ti dawaten mi kapumadlaan ken Kristo ken ti panangibaba at ni Apo Santa Maria nga inami. Amen. Apo Santa Maria di Guadalupe, ibatasin na kami. Santo Pio, Makakaasin na kami. ti Apo adda kumakata kayo. Basta umamin ka. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo, Diyos.